Адыгэм я гъащӏэм яӏэр я напщӏэ телъу яхьаӏым. Куэд зиӏэри мащӏэ зиӏэри зэхуэдэу, ӏэмал зэрагъуэткӏэ акъылкӏэ, щытыгъэкӏэ, щэнкӏэ, хыхьэхэкӏкӏэ лъапӏэр, хыхьэхэкӏкӏэ утыкум къихьэр нэхъ ягъэлъапӏэу фӏэкӏа, ахъшэ зи куэдыр ягъэлъапӏэу апхуэдаӏым. Ахъшэ зэриӏэр утыкум къизылъхьэр ягъэемыкӏуащ. Адыгэм я гъащӏэм нысашэрэ лӏэныгъэрэ щыхъукӏэ сыт хуэдэми ӏэмал зэрагъуэткӏэ зымрэ зымрэ зэдэӏэпыкъуу, я нысашэр ягъэлъапӏэу, я лӏэныгъэр ящхьэщахыну нэхъ я гукъеуэр ягъэмэщӏэну яужь иту апхуэдаси. А нысашэм щызэхуэзэхэм де нэхъыбэу ахъшэкӏэ зэдоӏэпыкъухэ адыгэхэри, унафэ ящӏ зэхуосхэри. А зэхуэсым де тхьэмадэм, зэхуэсым и тхьэмадэм зэхуэсахэм хоплъэри псоми къатыфын хуэдэу зыгуэрым тӏэкӏу нэхъ и щхьэр къегъэтӏылъыр. Тхьэмадэм къигъэтӏылъам уфӏэкӏыну ӏэмал иӏэкъым. Уэ ублагъэмэ, уэ куэд уиӏэмэ, куэдкӏэ уадэӏэпыкъуну ухуейм, ар жылэр жылэм ялъагъуу утыкум къиплъхьэнукъым. Ар унагъуэм езым зыми къамылъагъуу удэӏэпыкъун пхузэфӏэкӏынщ, ауэ жылэм ябгъэлъагъун щхьэкӏэ уиӏэр уи напщӏэ телъу утыкум къиплъхьэнукъым, мыр куэду емыкӏущ. Нобэрей махуэм, нобэ дыкъыздэсам, мыхэм зикӏ хабзэм къекӏуу дригъуэгурыкӏуэкъым. Социал медием къохьэхэри, ди быным мы гур къыхуэтщэхуат, ди быным мы унэр къыхуэтщэхуат, жари утыкум къохьэ. Уи бынс, уней къыхуэпщэхунс, гуи къыхуэпщэхунс, абы жылэм хуаӏуэху щыӏэкъым. Уэ уэр-уэру къэпщэхунси, уэр-уэру утегуфӏыхьыжынс фӏэкӏа, абыкӏэ ин ухъункъым, ахъшэкӏэ ин хъу щыӏэкъым, акъылкӏэс ин зэрыхъур адыгэхэр. Мыри щӏэн хуейуэ зыгуэрэс.